Jottono lamsogo Tiprasa Thansa Hyderabad Group NGO ni bisingtui Phaidi jeng Fatar hasteo tongoibo Thansa ke tonglaibai wan Kaisa bai kaisa subasu khailayui tonglaiwan Tini Chini Tiprasa Khoroksa Hyderabad ro samung khaina phayui Bini sakhamya ongma bai bini company ni bisingtui global hospital treatment khaijakmani pia o person ni uma bupa song Tiprasa Thansa Hyderabad NGO group suno request khaihorkha kisa help helu Iba coba tu kayu parawo roholai radi hiu. Request kai mano accept kai kha. Tiprasa Thansa NGO Hyderabad group su. Ide tei saktharoi kaham no samung rok khailayui. Rok video footage gunno kuiman pangbai kana. Balai no tini borok sakthar layui pia antim ni borok ni bumung rok sawi manlia sakthar layui o person no parawor hol laine ni bagai balai ni borok chaitok laija tinarok food video footage rok ni pangbaina haken khorok sa suba layui jeng patar haste o tongoi phano Thansa khayui Jeng coba su khalene je mansak su atar hasteo samu khai tonai jotto chini Tiprasa rok no koinai ogro bok krungnani bagai narok koru krungnani bagai group o video ni through hoite kepano hai keba o channel ni hoite kepano rok contact khai mano group ni link khani leader rok ni contact number rok ringinai kenaro borok bai kok sagoi oro joining khai no haidi mete angko bang salia asukno haina hai jotto no hambai Tiprasa Thansa Hyderabad NGO group ayog loktu jadi koroksa obai kenu suba layu jeng hatsal ni lama Nona halai samtang laini joto khabak sake joto bai hamjakma joto ni chibai joto no hambai tongke kai tor bonono subana buino hamjakma tongke kai tor bonono hamjakna Kai to ni hawa
Kau senang aja kau senang aja borok ni tong thai tong lihat ni apa borok ni sokat botong borok ni tong thai tong borok ni sokat botong uino subama tongke kai tor bonono subana kamu sudah uino hamzat ma tongke kai tor bonono hamzat uino khai rok ma tongke kai tor bonono